Alfred Teron, alangli ta BJP pen, Rajesh Rongpi, alangli ta BJP pen, Babu Terang, alangli ta BJP pen, Bikram Tisso, alangli ta BJP pen lo, Sarlongki Terang, alangli ta BJP pen, Rupta Teronpi, alangli ta BJP pen, lapen Rinu Terangpi, alangli ta BJP, Sani Terangpi, alangli ta BJP, Joysing Terang, alangli ta BJP lo, lapen Kareng Rongpipi, alangli ta BJP pensi, pini APHLC asarat jari asong lo, lasi, neli puthot, pini ya kadokave ako, korte teman. Harlak a polling station pen nelitum along kelang mate nangkachepok-ok aro ason kopo tu aphan neli puthot amen parang pudet lo. Lasi, Harlak a polling station pen Joysing Kro, ASDC pen, Hado Sena, BJP pen, Samsing Ingti, BJP pen, Dorsing Ronghang, BJP pen, Krishna Phangcho, BJP pen, Longki Ronghang, BJP pen, Mayaso Teron, BJP pen, Padom Terangpi, BJP pen, Kache Kramsapi, BJP pen, Velis Hansepi, BJP pen, Nongkang Ronghang, BJP pen, Sarthe Rongpi, BJP a General Secretary amat lo, Harlak a polling station along, lapen Ramsing Bongrung, BJP lo, Kache Ingtipi, BJP lo, Kajir Rongpipi ta BJP lo, Kareng Ronghangpi alangli ta BJP lo, Basapi Kropi alangli ta BJP, Komol Sing Bey BJP, Songkor Bey BJP, Dhoniram Rongpi BJP, Kadom Rongpipi BJP, Robin Rongpi BJP, Sarthe Teron BJP, lapen Rajesh Rongpi, Babu Terang, Bikram Tisso, Sarlongki Terang, Rupta Teronpi, Rina Terangpi, Sami Terangpi, Joysing Terang, Kasang Rongpipi, la alanglitum kadokave kedo-an setame BJP arat chari asong pensi pini lepak lapen puthot ilitum Bura Jungkung a polling station pen setame BJP arat chari kechai chelo pu pen ilitum APHLC along nangkachepok-ok dunthu dothulang akehai Sangkichu Rongphar, alangliphan setame ilitum kadokave ri kachane pen ilitum archo pon-iklang. Lapen puthot ilitum along dothulang, Borkot Left a polling station pen. Borkot Left a polling station pen setame ilitum pini APHLC arat chari asong along nangkachepahamphang dun asong kepo aphi akorte itum dolang, lasi neli amen ta rampo, lasi nanglitum amen kacharjulok pen nanglitum adak rara thengno along kevang petje aphansi neli choningri parikhimlo. Lapen kechengsi Borkot Left a polling station along BJP pen nangkachepok-ok dun akehai Somsing Kro. Somsing Kro, la alangli BJP pen lo, lapen akehai P Kasang Teronpi alangli ta BJP pen lo, Babu Rongphar BJP pen lo, Kasang Teronpi ta BJP pen lo, lapen puthot ilitum along dothulang, Borkot Left a polling station pen Mohon Kro, alangli ke CPIML pensi nangkachepok-ok dunlo pini ilitum along, lapen puthot Kasang Teronpi alangli ta CPIML arat chari asong pensi pini ilitum APHLC along nangchepahamphang dun-iklo. Lapen puthot dothulang Rongbong Rongpi, alangli Congress pen, lapen Babu Senar BJP pen, Kache Ingtipi BJP pen, Hojon Kro BJP pen, Kasang Rongpharpi BJP pen, Ramsing Kro Congress pen, Borsing Milik BJP pen, Kachet Rongpipi BJP pen, BJP, Kachet Rongpipi alangli ta BJP pen, Kajek Rongpipi alangli ta BJP pen, Babu Rongpi BJP pen, Jan Phangcho, Jan Phangcho, ilitum ladak CC committee along Jan Phangcho abang kali, hala, kaprek a Jan Phangcho, Jan Phangcho alangli ta BJP pen, Sarsing Phangcho BJP pen, Borsing Tokbi BJP pen, Jan Phangcho akesar, BJP, alangli abang ke Rongpi arong pen pusi pu, lapen Longki Ronghang BJP. Lapen Kache Hansepi BJP, Risika Phangchopi BJP. Ha, alanglitum an helo, neli puthot amen ta rang puthot. Puthot amen ta rang puthot, Borkot Left a polling station pen nanglitum neli batai si batara malo abang nanglitum nang-arjudun ke kathek nangli ne, lasi neli puthot amen ta rang puthot. Akehai Joining atum dopik yo. BJP, Kasang Teronpi BJP, isi CC committee, kema photo phan kachoningri alam phela pulo. Nanglitum asap lang chari thak. Pasang Teronpi BJP. Bang kita lo ya, tim se. Pasang Teronpi BJP. Rohong CPIML. Pasang Teronpi CPIML.